районный имам Садрутдин гьажи, бизин саныбыз, къаныбыз, жаныбыз. Арив айтмадым. Садрутдин гьажи бизин къаркъарабыз, биз ону саныбыз, наоборот. Шонча да абурлудур, сыйлыдыр бизге Торкъали ва Торкъалини жамааты да, оланы имамы да. Гьали Садрутдин гьажи ёлдашыбызгъа сёз берсек, арив болажакъ. Гьали Садрутдин. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гелген къонакълар, жума жамаат, сизге барыгъызгъа да Аллагьны разилиги болсун, я Аллагь. Сюйгенче айтагъан адам болмакъ бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Мунда алимлер айтылгъан сёзлерден авлакъ алмагъа, сонг сизге де амал этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали, къардашлар, сёз бергенден къайры, дюньяда бу сагьат, хас болуп Дагъыстанда яйылгъан бир яман аврув, ону да аты, къардашлар, вагьабист. Ярамаса бу сагьат салафит болсун. Шо жагьиллерибизни бизин бузагъан, бизин жагьиллерибизни гетген йыл бир уллу жыйын болгъан заманда Дагъыстанны муфтиси айтды шонда, гетген йыл бизин Дагъыстанда 800 яш оьлген жагьиллерден деп шонда айтды, къардашлар. Ону учун о бары да бизин агъабыз, бизин инибиз, бизин агъабызны яшы, дагъыстанлы бизин жагьиллерибиз гете, къардашлар, яман ёлгъа тюшюп. Ону учун Къуранда айта Аллагьу Таала: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Сиз эгер бир затны англамай бусагъыз, бир затны билмей бусагъыз, билегенлеге сорагъыз деп айта, къардашлар, Къуранда. Ону учун мен тилеймен сизге, жагьиллер, барыгъызгъа да, гьалиги интернет, гьалиги бу тюрлю сетлер бар, къардашлар. Сиз танымайгъан алимлерден оланы сёзлерин сиз алмагъыз. Сиз гьали болгъунча билеген, таныйгъан, муна Гьюсейин гьажи, сиз, масала, шо жагьиллер кёбюсю буса 20 йыл бола, 15 йыл яда 25 йылны ичинде. Сиз тувмада тувмадыгъыз, эй жагьиллер, сизин къадигиз Гьюсейин гьажи охуйгъан заманда, 90-нчы йыллардан берли бу сагьатда да охуп тура, сиз тувмада тувмагъаныгъыз, къардашлар, жагьиллер, шо Гьюсейин гьажи сизин къадигиз охуйгъан заманда. Шо кепде гьар юртну имамлары о замандан берли жанын къаны деп охуйгъан заманда, сиз тувмада тувмадыгъыз, жагьиллер. Гьали бугюн тюнегюн намаз башлап, бугюн о айтагъан зат тюзмю деп айтсагъыз, сизинки гьакъылгъа тюз тюгюл, гьакъылгъа къыйышагъан зат тюгюл. Дюньяда бар, къардашлар, эки тайпа адам. Бар мукъаллид, бар мужтагьид. Мужтагьид деп айтагъан адам барыбыз да билебиз, имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмад. Булардан къайры къалгъан бары да мужтагьидлери, оьзлени дини мутаалимлери ахырына чыкъмагъан саялы, бары да мазгьаблар къалгъан, дёртюсюнден къайры. Къалды, къардашлар, мукъаллид. Шо дёрт де адамдан къайры бары да халкъгъа айта мукъаллид деп. Мукъаллид, уллу алим буса да мукъаллид, башгъа тюгюл. Мукъаллидге бир аз да гьакъыл тарыкъ, къардашлар. Шинчеги сама гьакъыл. Не затдыр о гьакъыл десегиз, сиз билесиз, имам Навави. Ону атындан айтмаса да, имам Навави къатынны алмагъан, къардашлар. Неге алмайсан деген заманда, о заманым ёкъ деген. Динни онгарa туруп, бизге динни китапларын, гьадислерин чече, шариатны енгиллете туруп, бизге инсан къатын алмагъа заманы болмай, къардашлар, гетген имам Навави. Алыгъыз имам Суюти. Имам Суютини гьакъында айта араплар. Любой илмугъа, сюйсенг гьадис илмугъа гир, сюйсенг бу мусталагь затгъа, усул фикъгье гир, сюйсенг жалал, бу Къурангъа гир, переводгъа, не китапгъа, не илмугъа сен гирсенг, имам Суюти шону китап язып чыкъгъан адам. Алайыкъ Ибн Гьажар Аскъалани, савлай дюньяда бу сагьат биринчи ерде Бухарилени перевод этип, лап да мекенлешдирген адам имам Ибн Гьажар Аскъалани. Алайыкъ дюньяда айтылгъан Шафии мазгьабны Ибн Гьажар Гьайтами, Рамали болсун, Магьалли болсун, Субки болсун, оьзю имам Шафии болсун, барысы да, къардашлар, бир ёл тутуп гелген. Шу имам Шафиини ёлун тутуп гелген барысы да. Шугъар къарагъан нокъта адам ойлашма тарыкъ. Ва мунчакъы алимлер неге дёрт де мазгьаб бирче юрютмеген булар? Оьзю имам Шафии неге бирче къуруп гелмеген, неге айрыча бир мазгьаб болгъан? Неге башгъасы? Булагъа, къардашлар, гьарисине оьзлеге гелген гьадисге гёре олар барысы оланы чечген. Къардашлар, имам Шафии де, башгъасы да бидъаны да англамайгъан адамлардан болмагъан булар. Имам Шафии айта болгъан: «لو رأيت ذا بدعة تطير في الهواء». Эгер бидъачы адам мен гьавада учуп гёре турсам да, гёрсем де, эгер шариатгъа къаршы чыгъагъан зат этсе, мен шону уруп тюшюрюп тежегем деп айтгъан имам Шафиини сёзю, къардашлар. О бидъачы болуп боламы, къардашлар? О чу оьзю къургъан, къардашлар. Дюньяда бар, къардашлар, илму лап да редкий, лап да аз, аз имамлар шогъар гирген. Шончакъы да аз илму, къардашлар. Кёбюсю имам ону чечип де болмагъан. О илму да, къардашлар, гьадис илму да. А жаргь ва таъдил деп айтагъан, гьадис токъташгъанын, токъташмагъанын чечеген бир тонкий илму бар, къардашлар. Шону чечгенлерден биринчи адам, шо китапны биринчи язгъан адам имам Шафии. Ону учун гьадисни токъташгъанын, токъташмагъанын сиз имам Шафии билем десегиз, валлагь, бар халкъны кюлкюсю гележек. Жагьиллер, вёрегиз, вёре, шолардан сакъ болугъуз, халкъны сизге кюн этмегиз. Бу сагьат, къардашлар, Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммар болмакълыгъын не затдан билебиз биз? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къолуна ай ярылгъан. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Къуран тюшген, къардашлар. Къыямат гюн болгъанчагъа да пайхаммарлыгъы дагъы да бек бола. Пайхаммар не айтгъан, алайгьиссалату вассалам? «Утиту би жавамиъил калими». Аллагь магъа берди бир сёз айтмакъ булан 10, 20, 100 маъна чыгъаргъан сёзлер берди деген. Гьали шо сёзюнден не, шо пайхаммар, къардашлар. Ону учун савлай дюньяда бар буса бардыр, къардашлар, 10-15 минг токъташгъан гьадис, оьзлерден гьукму алма ярайгъан 10-15 минг гьадис бардыр, къардашлар. Амма гьукмуланы алсагъыз, решенияланы, гьукму алсагъыз, Абу Гьанифаныки миллиондан кёп деп язгъан китапларда гьукмулары. Имам Шафииники 900 болгъан деп яза. Гьар имамныки чыгъаргъан. Къарагъыз, къардашлар, 10-15 минг гьадисден бу мужтагьидлер, бу уллу имамлар чыкъгъан, къардашлар, миллион гьукму чыгъаргъан. Эгер бугюн бир китапны охуп биз, булар гьадис бар десек, шо миллион гьукму, къардашлар, чыкъгъан шо 15 минг, 10 минг гьадисден чыкъгъан шолар. Бары да гьукмулар, къардашлар, чыкъгъан гьадисден. Только биз ону билмейбиз, къайсы гьадисден алгъанны. Къарагъыз, къардашлар, имам Агьмадны уьюне баргъан заман, имам Агьмад охугъан имам Шафииде. Имам Агьмад къызына макътай болгъан гьар заман имам Шафиини. Мени шолай учителим бар, бек билеген, пайхаммарны тухумундан деп айтып. Бир керен имам Агьмад уьюне гелген имам Шафии. Имам Шафии аш салгъан заманда ашагъан тойгъанча бу. Къызы къарап тура бугъар, учителим, муаллимим макътай чы бу атасы муну. Имам Агьмад давай ятайыкъ деп, бары да ятгъан, имам Шафии де ятгъан, къардашлар. Аркъасына ятгъан имам Шафии. Бу къызы туруп гече ибадат этген, гюндюз, ахшам туруп, бу гече туруп тагьажжудлар тургъан имам Агьмад. Эртен болгъан заманда къайтып ашама да ашап, имам Шафии ёкъгъа чыгъып гетген. Къызы айта атасына: «Я атам, эй Агьмад, сен айта эдинг булай уллу бек учителим бар деп айтып. Гече узакъ юхлап турду чу. Аш салгъанда тойгъанча ашап турду чу». Имам Агьмад не айта? «Эй, балам, – деп айта, – мен къылгъан тагьажжуд да, сен къылгъан тагьажжуд намазлар да, шу этген ибадатлардан да артыкъ эди. Шу имам Шафии ятып, эртен болгъанча бир гьадисни ойлашып, шону маънасын чече, чече, чече туруп, 104 маъна чыгъарды дей бир гьадисден. Къара, о 104 маънаны, эгер бизге озокъда, биз билмейбиз о къайдан алынгъан гьадисни. Ону учун, жагьиллер, вёрегиз, вёре, вёрегиз, вёре, къардашлар. Ибну Аббас Ибну Умаргъа айта болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Динака, динак». Вёре, динингни сакъ бол. Динингден хата болма. Динингни кимден аласан, шогъар къара деген. Неге тюгюл эсе, биз алагъан буса охугъан дин, я да бизин жагьаннемге алып баражакъ, я да бизин женнетге алып баражакъ. Ону учун ончакъы бек важный зат, къардашлар, бизин динибиз. Ону учун динни алмакъда тазалардан, сиз билегенлерден, гьали онча бары да тайпасы, тухуму билегенлерден. Ону учун дюньяда бу сагьат яйылгъан жугьутлар, бизден де, сизден де яхшы билеген алимлер бар, къардашлар, жугьутланы. Ону учун сиз танымайгъан адамгъа сугъулмасагъыз, сизге яхшы, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, мазгьаб тутагъанлардан этсин, Аллагь. Мазгьаб, къардашлар, бизин заманда башламагъан о. Мазгьаб башлангъан Пайхаммар заманында да, алайгьиссалату вассалам, Мадинада Хандакъны къазаваты битген заманда, бир масъала салып йиберген заманда, Бани Къурайза деп айтагъан бир тухум болгъан шонда, бир юртну затында. Асгьабалар айтгъан: «Сиз шонда барып, бир зат чечигиз», – деп йиберген бир масъаланы. Баргъан булар, тез етишигиз деген, намаз да къылмай. Баргъан заманда 10, 15, 20 асгьаба гетген, радияллагьу ангьум. Баргъан заманда ярты ёлда бир намаз вакъти болгъан заманда яртысы шонда намаз къылгъан, яртысы етишгенде къылгъан. Бу яртысы айта бугъар: «Я Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге айтгъан эди, Бани Къурайзагъа етишмей туруп къылмагъыз деп айтгъан эди бизге». Бирлер айта: «Я, не башгъа да, бизге мунда къоркъув ёкъ чу», – деп. Эки масъала болгъан, къардаш, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында. Къайтгъан заманда айта: «Я Расулаллагь, сен шулай деп айтгъан эдинг, яртыбыз шунда къылдыкъ, яртыбыз шонда къылдыкъ». Бириси де калима сёйлемеген, къардашлар. Шо кюйде, къардашлар, Пайхаммар гьадисин Айша бир башгъача англагъан, о башгъасы бир башгъача. Аллагь оьзлеге берген нюрге, ниъматгъа гёре гьадисни англагъан. О янгыз имам Шафии заманында башламагъан, Расулуллагь заманындан берли геле, къардашлар. Тек барысы да мужтагьидлер болгъандан сонг, сиз шо мужтагьидни артына тюшсегиз, сиз адашмажакъсыз. Гьали бугюн буса бир мазгьабны охуп билмей адам. 10 йыл, 20 йыл охуй, бир мазгьабны ахырына чыгъып болмай адам. Сиз дёрт де мазгьабны билип къоймасагъыз, тюнегюн намазда да. Ону учун, жагьиллер, мен сизин барыгъызны да чакъыраман, мунаны имам къылыгъыз, тюз ёлда, гьакъ ёлда, муна гёресиз, алдыгъызда олтургъан бары да уллу алимлер, ону учун сиз билеген, сиз таныйгъан, сизин де таныйгъан алимлерден илмуну алыгъыз. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, адашагъанлардан этмесин, Аллагь, шайтанны артындан сюелерден Аллагь бизин этмесин. Аллагьу акбар!